Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan, may aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabicol, nangako Bicol sa pamumuno ni Kong Zaldico. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Sama-sama tayo sa pagtutulungan. Kasama mo ang aksyon ko. May mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, infrastruktura, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen, kabataan, lalo sa may mga kapansanan, mga planong na isakatuparan, may malawak na bisyon sa kabutihan. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko, aksyon ko. Sa roma rin na pagkahapon mga kaaksyon, aldaw kita ngunyanin Webes, petsa 1 na kan bulan kan Hulyo taong 2021. Kami ang sa indong makakairiba, daing iba, Remy Araneta Mindones, Anma Salvador kan Bicolandia. Masiram na hapon, Bicol Region. Ako mampuan sa indong lingkod, Mr. Siram, Joshua Martinez. Mga kaaksyon, ang programang inihatod sa indo kan ako Bicol Party List, ini man ang programang kakampi kan mga inaapi. Kasurog kan mga Bicolano, katabang kan mga nangangaipo. Inian, Tabang! Ora Ora mismo! mismo! Mga ka-aksyon, live na live kitang nadadangog sa 90.7 Radyo Ragon Legazpi asin 88.7 Radyo Ragon Bira Catanduanes. Live na live! Siyempre pa sa Facebook page kan Action ko Center. Kaya sa mga nakasubaybay man sa tuya dyan sa Facebook, kumusta ka mo ngunya na pagkahapon? Ayan, kumusta ka mo? Aldaw ni Webes, primerong aldaw partner. Oy, siya nga pala. Nagpaaram na si Bulan kan Hunyo. Oo, tapos na. Subulan kan Hunyo, gulpian mga nagpakasal. Gulpi Pag man na July, mga month issue. of, anong kwan pag kwan? Usually partner pag July, dyan na so mga primerong aldaw Oh, kan Nutrition mga Month. pagklase before. Nutrition Month. Okay pa yan. Oo. Nutrition Month and Environment Month. Ayun. Diba? So, bulan na kita kan Hulyo, primerong aldaw, mainit ang panahon sa luwas, partner. Correct. Sana ngunya na bulanin Julio partner, mabawasan na sa mga issue digdi sa syudad kang Legazpi in terms of electricity, water, and so on and so forth. Ipaproblema mo tulos ako. Nata parting. At adeng tubig. Correct. Speaking of the Nagbabalik tubig. ang tubig, alas 10 ning banggi. Sa muya partner, alas 12 ning matanga. Oo. Makaira ko na sa mga Kaya, gugurang na talagang pigbabantayan ang tubig Anong man ang pagbulos. pagpaparasabi mong matatapos na July? Nagaro nagparalala nga ni na. Diba? Sabi ko, I hope and I pray na sana matapos na ang problema sa tubig asin kuryente digdi sa Legazpi. Ay, basta pag pagpapagirumdo mo sa kuan tubig, Minairinit ang payo mo, partner. Nawawaran bago mag alas 6. Nagbabalik mag alas 10 nin banggi. Mabuyuman Pero magbulos. pag nagbalik, Patak-patak. Only Ano in na tayo? Legazpi City. Ano, partner? ano na tayo LCWD, Pila Hydro. Ano na daw malanggad ang update ka to? Ano? Ha?
Ano nang update? Bata partner, igwang nagluluwas na issue na posibleng maglangkaw sa 18 per kilowatt, di ba? Oo, ang kuryente. Oo, ang kuryente. Pag naglangkaw sa kuryente, malangkaw sa tubig. Sa Syempre. tubig, ma-charge man kan sa Correct. indang Siyempre naggagana iyan Ah. sa paagi ng elektrisidad man. Oo, kaya bata mainit ang panahon ngunyan, Isus. Ako nga niinitan pa. Pero partner, Oo. maski mainit ang panahon, Oo. digdi kita sa maray na issue partner, digdi sa probinsya kan Albay. Primerong aldaw ngunyan partner, pero yaon pa man giraray kita extendido an sa tuyang pagiging sa GCQ. irarom kang General Community Quarantine. Except sa mga banwaan kan Hubilyar, Ligaw City, Ginubatan, Rapu-Rapu, Ayan. Libon, Piyuduran, and Pulangi. Kasuhapon partner, bisita ta si Sir Danny Garcia, ang tagapagtaram kan Albay Provincial Government Office. Tagapagtaram ni Governor Gobernador Al Francis Alvin Bichara. Pero otro hunta partner na ang mga lugar na nasa irarom kang community quarantine hanggang sa ngunyan na bulan, hanggang July 15 partner, Oo. iyo ining mga minasunod na mga lugar partner na nasa irarom kan GCQ. Iyo ni partner an Tabaco, Legazpi City. Legazpi City, Tiwi, Malinaw, an Albay. Malinaw, Malilipot, Manito, Santo Domingo partner Kabaliman, an Bakakay, an Banwaan kan Daraga, an munisipyo kan Kamalig, asin an munisipyo kan Uwas. Kaya pangapudan ta dyan sa mga munisipyo and lugar na yan, medyo magtaga ingat. Dati pa man Pasiguro. giraraya kung ano partner sa mga pinagbabawal kan IATF, sa irarom kan GCQ, iyo pa man giraraya. Kaya pag irumdum yan sa mga pinagbabawal, ay limitaran ta muna. Dahil ta muna pagparabal garon. Malay nindo kung pagkatapos kan July 15, magluwag-luwag man kamo. Pero partner, uni naman ang mga lugar na nasa iraruman kan Modified General Community Quarantine, ang munisipyo kan Hubilyar, ang Ligaw City, ang Ginubatan, Rapu-Rapu, Kabaliman dyan, ang Libon, Piyudoran, asin Pulangi. Ayan. Sa mga kababayan ta na nag-antabay sa radyo, mag-comment ka mo, pwede ka mo mag-text sa muya. So mga nakasubaybay dyan sa Facebook Live, mag-comment na ka mo, i-share pa nindo, itag pa nindo ang episode na ini kan Tabang Ora mismo. Importante yan partner sa mga kababayan niya to dyan nakaantabay sa mga mauot man manggana partner nin 1,000 pesos. Oy, kamo dyan. Sa mga naghahangad, nagpapangadji na manggana nin 1,000 pesos. Unin na ang sa indong tsansa, magpadara na kan sa indong komento asin reaksyon. Sa muya iyan babasawon asin iyan ang sa indong tsansa na manggana nin 1,000 pesos. Ngunyan partner ta Webes, sa aga, Biyernes, tumataginting na 5,000 pesos. Siyempre, maliban po digdi sa mga nanggagana nin tablet, nanggagana nin cash, giraray mga kababayan, kung may mga problema kamo, legal, may mga problema kamo dyan sa komunidad, igwa kamo nin mga kahilangan, igwa kamo dyan kay mga problema sa love life, sa pamilya, sa agom, pwede kamong magdulok digdi po sa Action Co Center. Pwede kamo magduman sa Action Co Facebook page, magpaabot kamo duman kan sa indong sumbong, kan sa indong agrangay, may mga staff po ang Action Co Center para simbagon asin aksyonan ang sa indo po tabing na mga inagrangay, mga tugang digdi po sa programa. Ayan, syempre partner, yan ang obheto ni Congressman Saldico partner. Maganan ang mga kababayan niya tong Bicolano sa saindang mga kagabatan sa buhay. Tama. Yan man talaga ang pinakamayor na katuyuhan kan programang ini. Kung kaya kita po mga tugang nagpapadagos ang Tabang Ora mismo kan Ako Bicol Party List, siyempre pa sa paagi ni Congressman Saldico, ang pilantropong congressman na may bulawan na puso. Yan partner. Digdi kita partner sa mainit niya itong pinagurulayan. Sige. Balik kita digdi sa General Community Quarantine na nasa irarong paman girara extendido ang sa tuyang probinsya. Hapot ko sa imo partner, kumusta ang ekonomiya digdi sa probinsya Kanalbay? Ang ekonomiya, kung kan magtama ang pandemya, talagang naapektaran. Ayan. Gulpi ang nagsara, gulpi ang nawaran hanap buhay, gulpi ang nawaran trabaho. So iba man ngunyan, nakaka-adjust na. Aha. Nakakabangon na so iba, nakamove on na so iba. So iba naman partner, medyo tagilid pa, talagang nadagusan na. Apektado talaga partner digdi sa mga Igwa partner business ng mga sectors. tuluyan ng nagsara. Hindi na nakabangon, hindi na nakabawi. Totoo Pero igwa yan. man kay mga dati iyon ang negosyo in linya, ngunyan medyo nagbago. Correct. Iba na. Yan partner sa mga matibay magdiskarte, talagang nagbuman sa indang negosyo. Tama. Pero kadaklan partner sa mga negosyante, according sa Albay Chambers and Commerce Industry digi sa Albay, talagang
apektado sinda partner, lalo na sa mga saradit And na mga negosyante. aron kan pigsasabi kan sa tuyang mga health expert, kan sa tuyang mga government official, kan sa tuyang mga local government executive, na ini partner makakabalik lang kita sa tultul na ekonomiya. Makakabalik lang kita sa normal na pagbuhay-buhay kung gabus mabakunahan na. Kung magkaigwa na kay herd immunity. Correct, partner. Pero mangyayari yan, sabi nga ni Baga, dapat nagpupuon ang sa imong disiplina sa sadiri. Ay sa sadiri. Oo. Kasi maski ano Lalo na ngunya na day pa man, gobyerno. lalo na ngunya na day pa man nag-aabot so bulto kan bakuna. Pero luway-luway naman nag-aarabot. Kaso bago partner, speaking of bakuna, may nag-abot partner digdi sa probinsya ng Albay nin 10,000 vaccines. Hali yan partner sa panginginot Sa kasi tuyang Esfuerzos. padabang congressman Saldico. Gusto mong sabihin, may nag-abot na 10,000 na bakuna. 10,000 doses. 10,000 doses. Dahil yan sa esfuerzos Sa ni Congressman Saldi ko kan ako Bicol Party Correct, List. partner. Ayun. Kaso bago, in behalf ni Congressman Saldi, si Congressman Pido ang Turnover. nagsabat dyan sa mismong Legazpi Airport. Ayan, Ayan. partner. Para iyan sa Maray pa probinsya subaksin na kayo Canalbay. plano, ano? Ayan. Ako naka-tricycle. Kaso bago yan, partner, Partner. mga alas 10 ning pagkaaga, Subaksin partner na kayo plano. Supig babakuna, naka-tricycle. Kamotor. Dahil man talaga yan, partner, mabasa mo sa nang So gusto ko sabihin, by land. sa esfuerzos ni Congressman Saldi ko, ining 10,000 doses na para sa probinsya Canalbay. Opo, particularly partner, igwa yan in mga category na naka-prioritize. Ayun na bagay ng pagsasabi ko, dakula talaga ang katabangan na igwa kita ni Ako Bicol Party List. Siyempre, iba man partner sa esfuerzos kan sa tuyang mga gobernador. Opo. Iba man sa esfuerzos kan mga mayor. Iba man sa esfuerzos kan mga regular representative ta sa mga distrito. Pero dakulaon na bagay na igwa pa kitang Ako Bicol Party List na may sadiri man na diskarte. Correct. May sadiri Actually, man na partner, may sadiri man na abilidad kung paano makahugot pa nin katabangan arong kan bakuna na madadara digdi sa yes, Bicol. maswerte partner ang probinsya Canalbay ta may Congressman Saldi partner na yaon an esfuerzos, an kaisipan, kamautan na makasabay sa prioridad partner ang probinsya Canalbay. Malay mo, baka sa ibang mga probinsya, malay mo. Si Congressman Saldi baga, pirmisa ng nagigibo ki mga paagi, malay mo. Para sa ibang probinsya, mag-igwaman siya ki Correct. inisyatibo pa. Pero partner, ang pinaglalauman nga ni 5,000 vaccines. Oo. Pero dinoble ni Congressman Saldi naging 10,000 Doses. Ayun. Yes, kaya ang sabi man ni Ma'am Bida kan province of Albay, ang provincial administrator partner, dakulaon ang pasasalamat ni Governor Alfrancis Bichara kay Congressman Saldico. Sige. So, pigigibuan tang paagi, partner. Ayan, sige. Ayan, partner, siyempre, digdi kita pinag-uulayan tayo niong esfuerzos ni Congressman Saldi na pagpaabot partner kan mga vaccines digdi o sa probinsya Canalbay. So, yaw na partner, nasa linya ang sa tuyang padabang Congressman. Ayan, kaulayon ta partner ngunya na pagkahapon, ta may mga certain category partner na gusto tang maraman kung para sa ang gagamitan kaning vaccine. Nasa linya si Congressman Saldi kan ako Bicol. Maray na pagkahapon tabi padaba ming Congressman Saldi ko. Ay, maray na hapon sa Indo Cabos, maray na hapon sa Indo Remy and Joshua, and happy day. Ayan. Ayun, opo. Maog tabi kami, Congressman Saldi, na madang tabi ang boses mo niya na pagkahapon. And ang kabutan mi tabi, Congressman Saldi, may mga certain category na po ba na gagamitan tabi kita digdi o sa vaccines? Yes, actually, kaulay ta si Governor Bichara last Sunday. Sabi niya, kung ma-releasean kita, sabi niya, ang plano niya is matawan sa mga A1, A2, A3, A4, especially sa mga economic frontliners kasi sinda susigang irero dyan sa tuyang sentro sa Naligat, mga tricycle drivers, barangay officials, sa mga kapulisan. Sabi niya, kay puwantayan man, kasi sinda ang nasa frontera mismo kang ekonomiya, and sinda ang pwedeng mahawaan, matransmitan, kaya dapat sinda maproteksyonan todlos para dahil magkaigwa spread, massive spread. Kasi so kadakulan man nasa harong lang. Ang problema, so sa indang kasabay sa
buhay na nagtatrabaho, siyempre kung nagsakay si tricycle o sa jeep, pwede nindang mahawaan paguli sa harong, ang sa indang kaiba sa harong. Opo. Oo. Tama ito, partner. Oo. Aha. Kung ini pong nag-abot na 10,000 na doses kan bakuna, iba pa ini duman sa mga pig-request kan mga LGU, ini po kung ispuersos man kan ako Bicol Party List sa paagi mo para makadagdag and magdakul-dakul an mag-abot na bakuna digdi po sa tuya sa Albay. Yes, na usually kasi ang dating piga-tao lang kay Governor Vichara is only around 1,000 and 600, and nagreklamo sa tuya si Governor Vichara kang last Saturday, and nakiulay kung pwede kita makahagit kitabang sa tuyang national government and put sa Nawara. tuya mga sa national government nagagit kitang tabang through Senator Bongo and kay Presidente pinaabot, and yun kagayunan kay ni sa tuyang administrasyon mina-action tulos kasi sabitan na grabe ang COVID case, and in fact nasa MECQ ng Katnaga and ang Legazpi Albay pasiring man tuwan. So Nawawara ang Signal. signal ni Congressman Saldi. Okay, naputol. Try tagiraray na i-contact. Medyo, siyempre, si Congressman Saldi, Oo. kaya ngunyan mga ka-aksyon, yaong duman sa Metro Manila partner, tapadagos, ang paggibo, nin mga paagit na nga nga. Ano sa tuwing mga kababayan Oo, Bicolanos ng Albayano partner? lininaw ko ito, eh, partner. may prioridad. Lininaw ko ito, partner, kasi ang mga LGU, so mga mayor, mga congressman, mga gobernador, may mga kanya-kanya man na request. Apo. So ini talagang 10,000 na ini, dahil ini sa espuersos kan ako Bicol, na madagdagan ang bakuna para sa probinsya kan Albay. Maswerte kita partner kay kasugba Bukit baga? ang congressman, arong talaga kaya na. Ayan, balik ta sa linya si Congressman Saldi, maray na pagkahapon sa liwata. Kong, pasensya tabi, naputol kita sa linya. yes, pasensya, maluya. Apo. Kung ang sunod ko pong apot, kung ini pong 10,000 na bakunang ini para sa probinsya kan Albay, may mga gigibuon pa po kitang espuersos para makapadagdag man kita ng Aha, vaccine sa ibang mga madugangan. probinsya kan Bicol? Yes, actually sa bilog na Kabikolan ang dakulaan tinaw. Actually iyan so pakiulay taman. Sa bilog Kabikolan iyon nagabot ka sa bago sa Legazpi. Bako man sana yan na 10,000 kundi ako nagkakamali is 20,800. Ayun. Binigyan lang. Oo. 20,800 ang nagabot for the Bicol region. So natawan lang ki special dagdag allocation ang Albay dahil nagagad kitang kung pwede madagdagan kasi ang nag-aabot kay Governor Vichara in fact parang 600 pa nga nito, bako lamang 1,600. Ang pigahagad talang is around 4,000, ang tinaw sa tuya 10,000. Ayun, dakulaon na bagay po ini kung talagang so ibatang mga frontliners dapat mabakunahan naman. Opo. Pero Yes, tabi kong, may pinaglalauman pa ba na aside tabi kay ni na 10,000 na pig-allocate digdi sa probinsya kan Albay, may pinaglalauman pa ba tabi kita na madugangan pa ini as in nuarin tabi Congressman Saldi? Well, almost every month, kung ngayon yun sa press con ni Presidente every Monday, ako lang nagahapot almost 10 million by October, I think parang 40 million. So, ang pangako sa tuya, every time na may maghabot, may ilalag na sa listahan ang Bicol Caspig sa sabitan na maski harayo kita, dakul naman ang nagharabot na kaso and may speed man ang transmission. So, we expect na madadagdagan ng ayuda na sa COVID vaccine. Madadagdagan ang sa vaccine for sa Bicol, sa Kabikolan. At least hindi medyo mataparan lang muna sa kakulangan para sa sakuyang mga economic frontliners na nangangaipo ng gad na para mabawasan ang pag-spread kang COVID yan sa Kabikolan. Ayo po. Opo. Kaya dakula ang bintahe talaga kung na ang ako Bicol Party List, kita po nakakadirektang magrani sa administrasyon na ini ni Opo. Presidente Duterte. Kung day partner, maaarog kita sa ibang lugar kung na medyo nag-aagrangay na, natangaya dito nang nag-aabot sa mo. Kung kasubago tabi kong kasabay tabi ako o duman sa pag-abot tabi kan vaccine na nailing ko tabi ko na anong oras isin kumpira tabi so uminabot dakula tabi ang pigpapaabot na pasalamat ni Governor
Al Francis Bichara sa imo tabing espuersos na pagpapadaba tabi digdi o sa province of Albay. Ano tabi kong an sa imong mensahe po sa publiko tangani po ining sa tuyang mga kababayan daiman mahandal na unboxing tabi para sa mga namamanwaan niya tong albayano is dagos-dagos po na umabot para at least gabos po ng mga albayano ay mabakunahan. Well, di kita magpa-detail. Nangako ang tuyang national government sa pamamayon ni President Duterte through Senator Bongo na hindi lang to, sabi niya, hindi lang to ang unang we will make priority kung mahiling dito sa report din dakang Monday, linaagan na kay Asteris ang Region 5. Ibig sabihin, niyaw na kita sa map kang bakuna. So, talagang believe mo na kasi we reported this on Saturday. So, automatics nung Monday nindang press con, na-adjust na, nailag na kita sa mapa na talagang makusog na ang nag-search na sa tuyo. So, hopefully day kita kasi unod na yung kulang man ang kapabilidad kan sa tuyang hospital. So, day ta kayang magkaigwang dakol ng mga kaso sa Kabikulan, especially kulang man ang mga financial na pangangaibawa na financial na kwarta kan sa tuyang mga kababayan. Kaya difficile man magdigdi sa Manila, especially ngunyan ang istorya sa Manila is puno naman ng mga hospital nasa almost nasa sagad-sagad na naman kasi dakulo na nasa probinsya na dinarara naman digdi sa Manila. So with this vaccine, mainot lang sa tuyang mga economic frontliners aside from the A1, A2, so mga senior citizens, so mga yun na po yung masunod. So at least nakatang bagay hindi na mapakusogan sa tuyang bakuna, and stay safe kita, pero may kita mangyari mag face mask kasi ini maski first dose ini dakula pa ang chance ng magkaikuang COVID kasi only 16% in first dose, 16% pa lang ang protection sa lawas. So yung second dose, yun yung ma-fill up kang 100% na dahil ka magiging severe. Pero magkakaigwa ka mangyari kay COVID, naarog sa kuya, na kang pag second dose ko, the following day na COVID ako. So bako guarantee na safe ka na tulos. Kasi bagsakan sa tuyang immune system pag binakunahan kita. So ang is maging kampante na bako ini bulletproof, bako ini bakuna proof na COVID proof na di kita magkakaigwang COVID pag nabakunahan. Ini ang purpose lang kay ni di kita magkakaigwang severe na COVID. Okay, di kita magagadan doon sa 3%. So 97% pwede ka maging mild at pwede ka rin maging moderate. Opo. So safety man giraray nahilig naman sa Israel baga na so face mask pinabalik, so social distancing pinabalik kasi hindi suinot na nag-celebrate na no more face mask. Opo. Pero anong nangyari po sa India? Same with Australia. Ngunyan, nag-lockdown ng Australia, ang Israel, nag-lockdown man sento, tapos pinabalik na ninda so face mask. Ang Singapore, nag-lockdown naman sinda. Third wave na sinda ngunyan. So, dapat po dahil kita mag-celebrar, masalamat kita dahil nagkaigwa kitang bakuna. And maswerte kita ining 10,000 vaccines na nagabot is Sinovac. So, ining Sinovac and Sinopharm, sabi sa Singapore na iyon lang ang nakakalaban duman sa Delta variant. So, haling India. The rest, so Moderna, so Pfizer, so aling made in the US, so colonial mentality na pag made in the US mas matibay. Baliktad po, no? So conventional way ng bakuna, ining Sinovac and Sinopharm, yun ang nakakalaban sa Indian Delta variant na na virus. No? Opo. So this is better. Mas maray, mas efficient, mas matibay. Opo. Opo, Congressman. So, maliwanag po yan kong na talagang ang sa Indo-Tabing Esfuerzos, ang ako Bicol partner Joshua na talagang diipig papabayaan ni Congressman Pido, ay Congressman Saldi. And as in ako Bicol. And araw kan sabi ni Kong,
mag-ingat sa Mag-ingat. Kasi baku 100% partner, pag bakunado ka na, Pigdadamog ko so dahi ka paliwanag na ni Kong. tatamaan ng COVID. Dahil man nangangahulugan pala na pag may baksina pala kita kung salbado na. Ang importante, pag nabakunahan ka na may second dose, sigurado partner, dahil ka magiging abo. Yan. Baku severe ang sa imong... Dahil ka magiging abo. Oo, magkakailang ka. Pero tama nga ni sabi ni Kong Saldi na Oo. tatamaan ka man giraray, pero baku severe. Opo. Kong, salamat na maray po sa Yan. oras. And ingat po. Yan. Salamat tabi Kong Saldi. Actually, partner, dakula man ang pasalamat kan mga kababayan niya to dahil sa mga pigpapagibong water supply system ni Congressman Saldi, ang ama kan water system sa Bicol Region. Ayan, The maraming father of water. Yan, father of water system sa Bicol Region. Maraming salamat tabi Congressman Saldi ko sa imo tabing panahon na sin oras. Mabuhay tabi kamo. Thank you, Remy. Thank you, Joshua. Apo, salamat po. Yan mga tugan, Ayan, si partner. Congressman Saldico, ang pilantropong congressman na may bulawan na puso na pirming nagmamahal sa mga Bicolano. Ayan, partner. Pirming nagmamakulog sa kapakanan kan mga kababayan tang Bicolano. Ayan, basa Oy, kita ng may mga comments. Alat mo na, basa kita, partner. Basta partner, base sa pagkakaintindi ko duman sa tinaram ni Kong Saldi, base naman sa paliwanag pa lang kan mga health expert, maski nabakunahan ka na, Aha. di man nangangahulugan, di ka magkaka-COVID. Correct, Pero partner. ang importante, pag nabakunahan ka na, for sure, di ka na magiging abo. Yan! Dahil ka na magiging abuta, dahil ka man talaga magagada ng maray. Di ka ikakrimin. Dahil ka magagada ng tulos. Yan. Kung baga, bako na si Vier. Maray na pagkahapon kay Lizelle Yanson. Nakatutok, sabi niya, hoping po. Si Eric Barado man, nakatutok mo niya na pagkahapon. Si Leslie Del Mundo. Maray na pagkahapon. Si Ringman kay Mary Jean Bilyudo Baina watching. Maray na pagkahapon sa satuyang 6,300 viewers, partner. Sabi digdi partner, sabi digdi. Ay na ito. Kung taman partner ang linya ni Congressman Alfredo Garbin. Yan ang Ako Bicol, talagang probado na. Pirming nakaantabay and pirming nakasuporta sa mga Bicolano. Ayan, sabi man digdi partner ni Eric Barado maray na hapon po, Action Co Center. Hoping naman gana. Si Rimpilio Riantaso, Francia, nakatutok man ngunya na paghapon. Ini makonsuelo man ining nag-comment na saro sa kuya. Pagbako ka busy at yan, shot kita. Shot. Anong klaseng shot, partner? Nasa linya na partner si Congressman Alfredo Pido Garbin Jr. Nanganing maraman taman partner kun aside di ba, napadarhan mo niyan sa Albay, sa probinsya kan Albay, sa Escorsos kan Ako Bicol. Aputun ta partner, kung aside digdi, may mga in-arrange pa ba na ibang probinsya digdi sa Bicol Region. Nasa linya, Congressman Alfredo Pido Garbin, maray na pagkahapon. Maray na hapon, Remy, and Joshua, maray na hapon, tabi sa Induga Boss. Opo. Ay, opo. Congressman Pido, congratulations ta naugma sa mga taga-probinsya kan Albay dahil digdi o sa nag-abot na bakuna. And maliban dyan, partner, gusto ko pala ipaabot kay Kong Pido, tinugon ako kan mga neighbor ko. Salamat sa ayuda palang kasudma, nag-abot dyan sa barangay 22. Ayan. Barangay 22 is Binanwan. Yan! Yehey! Ayan. Aside tabi, Aram mo, partner, ang comment palang Kong Pido bago kita digdi sa bakuna. Iba man ngayon ayuda ni Kong Pido. syempre, premium. May- Premium rice. Premium rice. May bihon pa. May gatas pa. May kape, may dilata. Ay, talaga nga. Ang sabi nga ni partner, maray pa ngayon ako Bicol, bako ngaya maluyang klase ang bagas. Partner, premium rice. Sabi nga ni, maski da bako masiram an sa indang panira, basta masiram ang bagas. Ayos. Di ba? Kung pinatabi, aside tabi sa province of Albay, may mga pig-arrange pa ba tabi ka mo na ibang probinsya para digdi tabi sa matatawan nin bakuna? Well, sa mga maabot na aldaw as in bulan, syempre, we will be requesting more bakunas na mag-abot sa bilog na Kabikolan. In fact, ang nag-abot ko yan is 20,000, pero sa 10,000 naka-allocate sa Albay province. So, halos ka ba nga, kang bakuna na nag-abot sa Bicol region, allocated sa Albay province. So, ang commitment ni Congressman Saldico and Ako Bicol Party List is to put more bakuna tanganing magkaigwa kita tulos ka herd immunity dyan sa Bicol region. Remember that that's the only way for us to attain a herd immunity. And alam mo, yan man ang saro sa solusyon na
maiwasan ta spread kang virus and mutation. Talagang bakuna ang solusyon kining pandemyang ini. Opo. Congressman Pido, kasubago tabi, bago mi tabi ka makaulay, kaulay mi man po tabi si Congressman Saldico, nababanggit niya tabi nakabali digdi sa mga babakunahan na prioridad, ini tabi nga economic frontliners. So, mua rin tabi ma-start ang pagbabakuna digdi sa nababanggit tabing mga sectors. Baka sa Sabado, aramo, labi ka importante. Of course, we will follow the guidelines. But when you speak of economic frontliners, talagang labi ka importante man sindang mabakunahan sa rason na sinda oral daw nasa trabaho and then nasa frontline sinda kampang ekonomiya sa tuyang susunod. Ini mga sales lady, mga tricycle driver, jeepney drivers. And aram nindo, minsan, dahil sa exposure ninda sa oral daw, nadadara ninda ang virus sa indang harong. Opo. And not only that, pag sinda pa nagkaka-virus, kumbaga na i-infect ang virus, nasa shutdown pa ang sa indang negosyo or ekonomiya. So, labi ka importante sinda para mas magkaigwa ipinag-aapod na immunity duman sa virus na ito, tangani padagos-dagos ang aktibidad pang ekonomiya and at the same time, maprotiran man sa indang pamilya. Opo. Remember that these health issues goes hand in hand with economic issues. Ang virus nakakagadan, pero pag dahil nagtalibong ang ekonomiya, yan man nakakagadan dahil sa kagutuman asin sa pagtios. Tama, may punto ka dyan, di ba? Actually, kung nag-apot nga ang mga tindera sa katindero sa Oo. market, so mga yaon sa siraan, sa kakarnihan, rin man daw nga kami, tabata, pural daw ang sabak mi. Oh, may punto si Congressman Pido na ang virus nakakagadan. Pero kita mismo as tao, kung talagang mayo na kita ning kwarta sa bulsa, Maski day kang wala virus. na kitang pagkakan, madali kita matigmaok na pigsasabi, difícil na mag-angos. Kumusta man po ang pagpapadagos man kan pagtautan nin ayuda Ayan. sa panahon na ini Kasi, na medyo kulang-kulang pa nga ni ang bakuna ta? Puga ang pananaon yan ayuda ka na kubikol. Kumusta tabi kong Pido asin piranat sa natabi ng mga barangay digdio sa syudad ning Legazpi. Asin kung may plano man na magluwas sa Legazpi ining probinsya kan Albay sa Bicol region, ano tabi ang mga nakalinyadang mga plano tabi? Well, dyan sa ayuda na pinagtatauta, dito sa Legazpi and then sa Albay, padagos sa tuyang pag-ikot. In fact, sa syudad kan Legazpi, naka-60 barangay na kita. And remaining 10 barangays more. And so ayuda taman sa paagi ka mga programa, sinadvokasya, padagos man yan whole year round para sa tuyang sektor kang edukasyon, sa salud, sa infrastruktura, asin sa pagtaok mga kabuhayan, livelihood trainings and programs. Yan tabi. Opo. Dagos tabi. Opo, Congressman Pido, aram ko tabi, na sunod-sunod tabi, ang pananaonin ayuda ka na ko Bicol. Ano tabing mga kadipisilan or challenges tabi ang na-encounter ka na ko Bicol Party List, especially tabi ika mismo tabi ang personal na nagpapasiring sa mga barangay. Ano tabi ito mga challenges, lalo na ngunyan na nagpapadagos pa kita sa erarom kan pandemya? Well, mahiling ta na siyempre ang pangiipo kan sa tuyang mga kababayan and yaon dyan ang pagtios, kakulangan kitrabaho, of course kakulangan kikita and yaon man dyan siyempre so itong pangiipo ninda sa pang-eskwela. So all in all, talagang grabe ang pagtios ko niyan. These are the challenges that our ining mga kababayan that is facing right now. Oo. Due to the pandemic, talagang pinadapa ang sa tuyang ekonomiya and gabos apektado tabi. Opo, subot sabi yung tabi, dawa igwa kita nin nasa GCQ kita, kadipisilan kasi igwa baga kitang pigasunod na mga health protocols, pero daiya naging hadlang tabi sa ako Bicol na dagos na ipaabot ang ayuda sa mga pamilya digdi o sa Legazpi City asin sa Bicol region. So, iyan tabi sa paagi yan na Congressman Pido, ibig sabihin, maski igwa king mga nagkukurontra dahil nga ni sa arog ka ining mga sitwasyon, pero daiya naging hadlang tabi sa ako Bicol Party List. Well, dahil naging hadlang kasi padagos man ang pagmantinar na protocol itong pinag-aabot na minimum health standard and yan ang sa tuyang pangaputan sa lambang nagpapartisipar kan sa tuyang pagtiripon. Opo. Kung arami tabi, nabisi ka mo niya na pagkaldaw, nag-flight ka pa sa siring sa Metro Manila. Bensahe na lang tabi sa publiko tabi, Congressman na
Pido, with regards tabi digdio sa pagpapabakuna and other tabi na pwedeng tag-ihiras sa satuyang public. Go ahead tabi kang Pido. Well, salamat Remy and Joshua and si Giraray, Kubicol Party List. Padagos na nagtatarabang para mas mapagdaraki anuman na mihoras as in solusyon digdi sa pandemya. Iningani pinakalites ining bakuna na konsent mismo si Congressman Saldico initiated this one. Dati 5,000 lang yan, naging 10,000 and there are more to come para mas we could attain what we call the herd immunity. So, sige Raray, maray na aldab po, maray na hapon sa Gabos. Apo, maray na pagkahapon din tabi, Congressman Pido Garbin, kanako Bicol Party List. Maraming salamat. Ayan, partner. Oo. Diba? Nakaulay ta suduwang mahigos Tama. na Congressman kanako Bicol Party List. And yan ang patunay, partner, na talagang ang mga representante ta sa Ako Bicol or mismong ang Ako Bicol Party List sa panginginot ni Congressman Saldico and Congressman Pido Garbin, anuman sitwasyon, pirming nakaalalay, pirming yaon ng espersos para sa mga kababayan tang Bicolano. Partner, mapaayuda sa pamilya, mapaproblema sa tubig. Yaon, partner. Uni pa, para sa salud. Tapos ang bakuna. karayan kay partner, ang sa tuyang mga representante sa Ako Bicol, nakaka-contact direktamente. Ayan, nagtutuwangan, partner. Yan. Ang taan obheto makatabang sa namamanwa ang Bicolano. Isipon mo na sana, partner, kung dahil man nag-espersus man ang Ako Bicol, si Congressman Salde, medyo siyempre date-date sa nan maabot. Pero dahil medyo may nagpa-follow up, Correct. may nagre-request. Sabi nga ni baga partner, so request kan provincial government of Albay ning Governor Bichara na 46,000. 46,000 lang nagabot. 6,000 sa na uminabot. Mas alangkaw pa so uminabot na request Ayan. ni Congressman Saldi. Ay, iba partner ang medyo tataong mag-follow up. Ayan, mga ka-aksyon! At chan sa tuyang pagwelta, partner. Siyempre, bago kita kain, invitaran ta muna sa tuyang mga kababayan. Para sa indo tabi, sa mga mauwat manggana ni Cash. Pwede ka mo magpaabot kan sa indong komento reaksyon. I-like lang sa muyang official Facebook page na Action Cause Center. Ipaabot sa indong komento reaksyon kung nataki na kaypuhan nindong manggana. Siyempre, dapat magtagman ka mo ning kapwa FB friends. Sa tuyang pagwelta, partner! May mapauran kita ning cash. May manggagana man ning tablet. Sa pagbabalik yan, kan tabang. Oro mismo. Kang panahon pag uli midigdio, ali kaming 6 kilometer danger zone. Bali 502 units kami digdio. So iba sa Samuya, nagbaralikan for dahil gani takulang kaming pagkukuha ang kitubig. So iba nagkaralot. So iba ararayo ng pigwaan di kainuman. So, araw kaya na ang buhay-buhay mi talaga. Then, nag-abot na sutrak, nag-aagi na sutrak baga, nagabayad kaming 7 pesos ang kada sarong container. Nindo kay Kuhan pa na maghalat ng water truck kasi magbayad ng 7 pesos kada container. Importante, ito na po kitang malinig na libreng tubig. Ano? Daing naman po nindo kay Kuhan na maglakaw ng 10 kilometro sa baba para makakuha ng malinig asin masasarigan tubig inumon huli tayaw na po digdi mismo sa komunidad nindo ang malinig asin bastanteng tubig. Pero sa kunya, hindi ko lang ang pagpasalamat ni. Ka inot na digdi sa ako Bicol.
na kami tulos ang nainot na natawan digdi o. Kaya salamat na nakulaon sa ako Bicol, digdi sa bilog kainiong resettlement sa Kami po sa ngaran po kang organisasyon ang BRAID, ako lang po ang samuyang pasasalamat arog kayang ta nautog mangilayon sa samuyang pangaturugan kay Gwaki. So itong maray na inuman baga ng tubig na ito ang primerong kaipuhang kang tao talaga digdi sa samuya sa resettlement. Ayan, dako lang salamat talaga. Congressman Saldi, nakulaon sa bilog ming puso, digdi sa laong kaining resettlement, nakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilingwan habang kami nabubuhay. Magkaburunyo, Bicol. Magkasararo, Bicol. Pagtabang sa kapwa, anmawot. Daing pa ibabaw, daing pa iraro. Gapos kita maguswag, ikurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Kung may lugar ka mong na-miss, mga pagkaon na nahidaw, pangyayaring gustong balikan, ipadara po ang litrato o video sa Action Ko Online TV page. Sa tuyang papasyaran ang na mismong lugar, sabay tang tanaan ang nahihidaw mong pagkaon. Asin sa tuyang babalikan ang mga pangyayari ng dara, ikaw man sa Indo. Nahihidaw ko. Digdi lang yan sa Action Ko Online TV page. Nagbabalik ang tabang ora mismo. Ayan, partner, para na pagkahapon sa luwag sa mga parantabay niya to via FB page and syempre sa mga nagdadangog via Radyo Oragon. Ay, kumusta ka mo mga nagdadangog sa radyo? Kumusta? Siyempre, sa mga nag-iiling sa Facebook na medyo pipirot-pirot na mainit. Ayan, galaw-galaw pag may time, stretching. Di ba, partner, sa mga bagong nagkakan, napipirot-pirot, stretch pag may time, galaw-galaw. Pwede ka mo mag-TikTok. Ano ka, partner? Ano ka, partner? Ano mo sabi mo sa mga bagong pagkakan? Sa mga bagong nagkakan. Yan. Ayan. Sige. Partner, kasuod ma, nagpasiring kita dumaan sa Prieto Diaz, Sorsogon. Una ko sa baaw ka nagduman. Kinahaponan na yan, partner. Lansadera ba kitaan na Dora, digdi sa Bicol Region, partner. Sa probinsya kan Sorsogon, particular duman sa Prieto Diaz. Yan. Nagpasiring kita, partner, duman para sa sarong mangrove planting activity. Ay, Sarong yan sa mga... Banwaan na yun kang Prieto Diaz. Nagkapirang bis pa na ako nagbalik dyan. Dyan, partner, makakakaong ka kan mga preskong maray na seafoods. Yan. Sarong partner, an ako Bicol sa nagpadrino. Kayan partner na nababanggit kong aktibidad. Yan partner, nailing mo. Yan sa mga representante kang DENR. Yaon man si Mayor kan Prieto Diaz. Saro siya partner sa mga nagpirma sa MOA. Ayan, yan. MOA signing yan, partner. In partnership with DENR, si Mayor kan Prieto Diaz. Tapos, yaon man ang manlain-lain na stakeholders, partner, ang Rotary Club of Metro Legazpi, Rotary Club of Mayon. Siring man, syempre, partner, ang PNP, yaon man dyan. And, syempre, sa panginginot yan, kan ako Bicol Party List. Ayun. Yan. So, nagkaigwanin mangrove plantation. Ang plantation. Mangrove planting activity, partner. Yeah, may plantation dyan. Mangrove. Paano ka man mag-planting kung yung plantation? Mangrove forest iyan. Ayan, si Miss Sally, saro sa mga nagtanom. Nabasa. Nabasa ang kanyang pantalon. Oy, pirama na po ang tinanong, partner. 3,000 propagules. Propagules. Pira? 3,000. Yan, partner, So, an ka, partner, LGU kan Prieto Diaz. Rotary Club. Rotary Club of Metro Legazpi as in Rotary Club of Mayon. Siyempre, an DENR. Tapos, mga fishermen. Dahil kasabay so Rotary Club of Bulusan.
Rotary Club of Sorsogon. O tamasara ni duman ang mulusan kay sa Rotary mayon. Club of Sorsogon, partner. Ayon. Ang mga nakinabang kayan, partner, siyempre, mga parasira dyan sa nababanggit kong... Aninot na makikinabang pag nagtanom kan sa mangrove, partner, mga sira. Iyo nga ni partner. Alag mo na, saro-saron ta ha. Oo. Mga Taday parasira, dahi man mga pwedeng- sira species. Dahil man pwedeng makinabang tulo sa parasira, ang inot na makinabang sa mga sira. Iyo. Tayo sindang bubunayan. Ayan. Ngunyan, pag nagdakol na, ang makikinabang na sa parasira. Correct ka dyan. Yaon dyan ang mga shrimps, mga Alimango. sira, mga crabs. Lobsters. Ayan. Ano pa itong may pinaka-termino duman, day ko na sa buhay. Kuratsa. Baku kuratsa? Ano? Oh, ano nga nito? Tabagwang. Tabagwang. Yan. Saro yan, partner, sa Paano mga... nga yung pag... Ha? Kung kan tabagwang, paano? Paano ang pag, ano? So, aron ka sa pagupigyan. Pagsurop. Arad ato, partner. Nagtatanog. Siyempre, ako first time ko magkakaning tibag... ano to? Tabagwang. Tabagwang. Medyo... Pero dahil mo pagsabiyo na, first time mong magsurup. Dahil ba, may ka talaga, partner. Pero di ako nagsusurop ta sa soft drinks, sa kung ano pa man ang mga liquid na kinakaipuan mong inumon. Ngunyan, partner, alimbawa, ika bilang nag-iiba ka sa mga siring kaan aktibidad, ano ang magayon na epekto pag nagkaigwanin mahiwas na tinanom na mga bakawan? Siyempre, partner, ang inot kayan magayon sa kadagatan. Pagilingon mo, tapos, siyempre, so mga species dyan, igosindang healthy mangroves na iistaran. Nakakatabang din iyan sa environment. Yan. Tapos, siyempre, mga makikinabang dyan na sa ropa, mga parasira. Tama. Kasi pag dakol ang produkto duman, dakol ang i-harvest Ang ninda. mangrove po, para sa Karaman kan Gabos, yan po ang lugar kung saan nagbubunay. Correct. Ang mga sira. And iba pang mga lamang dagat. Habitat. Yun. Ayan. Kaya yan, partner, magayon sa pagmati na ikasaro ka sa mga nagtanom Pero kung ng minsan mangrove. nadidistroso ang mangrove, pag pigigibong uring. Anong oring? Uring. So pigpapabakal dyan na sinako. Yan ang magayon nagibuo na uring. Kaya nga ni nakalbo sa mga bakawan sa Pilipinas. Takan medyo maluya. Pag medyo maluya, di Nailing mo ito, makusugan partner, dagat. na nakablok ka sa bago. Makusugan dagat. Ang gigibuong kan ibang mga parasira, dahil makabanwit. Putulon sa bakawan o uring. Ayan. Yung anak buhay. Kaya nga ni, yan ang pangapudan, partner, kan mga fishermen na O ano they... yan? Ano nakabugtak dyan? I love Preto Diaz. Bako, ako Bicol Party Sinda List. kita, ika, ako Bicol Party List. Ang ibig sabihin kayan, partner, So, yan po mga tugang sarong proyekto na naman Yan. para sa environment. yan, para Sa- sa kalikasan. Kalikasan. Yan. Siyempre pa, aktibo dyan ang Ako Bicol Party List. Puun pa ka ito sa paagiman ni Congressman Saldico and Congressman Pino World Gabi. Environment Day iyan, partner. Kaya saro sa mga aktibidad kanako Bicol, iyan ang mangrove tree planting activity. Yan gabos na mga nailing ko sa video ng mga tao dyan. Gabos man yan nagpartisipar. Gabos magtanong. yan, partner, nagtaranom. Kaya nga niiliwan mo itong naka-blue. Ready na, partner. Naka-short, naka-chinelas. Oho. Grabe, partner. Pagkatapos mo nagsakay kami ng bangka. Tapos sisiring kami duman sa mangrove forest. Siguro mga 20... O, nariparo ko sunasa kayang kan nakablo video tagilid subang ka. Day man. Pantay man yan sa katawan, partner. Mga 20 minutos kami sa kadagatan, pasisiring duman, partner, sa mangrove areas. Oho. Pag abot dyan, nagbaklay kami, partner. Iyan ang mga kahoy na yan. Bago ka makabalyo dyan, iyan ang mga ugat kan mangrove. Dyan ka malakaw. Grabing... Ay, magayon yan. Magayon yan. Yan Yes. ang ugat. Si Maki nga ni partner, una stroke. Sabi ni Maki, partner, susaro sa mga gwapotang cameraman. Una stroke, partner, dahil na siya nakakalakaw, kapot-kapot niya sa camera. Tapos sudugi, partner, kabanga kan sayang hita. Sabi niya, yan ang friend. Dahil man nakalubong suko niya, diit pang maging Suka ba century egg. Sabi niya nga ni, na-stroke niya ako, sa kuna. Ito pala, dahil nakakairo, partner, na nakalubong sa dugi. So, congratulations sa Ako Bicol Party List, DNR, LGU Prito Diaz, Ayan. Rotary Club of Mayon, Rotary Club of Sorsogon, Rotary Club of Metro. Legazpi, matibay ka na to, mo partner. Sa gabos na mga nagtarabang, mabuhay ka mo, pati sa mga naka-short duman, so naka-blue. Gabos na nagtarabang, na magtanong kan bakawan, mabuhay ka mo. Ayan. Bayani kayo ng kalikasan. Oy, pasalamatan taman, sige, Tito Boy, si Cho Boy, kana ako Bicol coordinator, partner sa Sorsogon. Si Boy Nagwab. Saro yan sa mga mahihigos na nakipag-coordinate duman sa Preto Diaz and si Japs Calyos. Ayan. Ayun. And si Miss Sally. Ayun. Okay, congratulations. Siyempre, partner, sa satuyang pagbuelta, mapaoran kita ng papremyo. Live yan! Kaya antabay ka mo mga kaaksyon sa pagbabalik yan, kaantabang, ora mismo.
si water system na wala pa man ining presenting tubig, kami kato ang oras mi mata nga kumisa nagkakaraturog diyan sa tinampo pag alat ki tubig. Kumisa nga ni kato may way pa kami nagbuburuta kami kung sisay ang mainot. Nung igawin ning tubig nang nag-ali sa source kang pinaano kang barangay, may oras lang iyan. Ang primerong oras kaan alas 6 kang aga, sundong alas 10 kang udto. Mapundo siya, ta water pump po iyan. Pagkahapon, mapuon naman siyang alas 3, kung minsan 6:30 or 7, mapupundo naman siya, ta mapkarga na naman sa tangke. Pero po, pag abot ka ning tubig po ali po sa ako Bicol, maski po pirang bulan pa sana, grabe na po ining benepisyo. Gusto sa inyo pagsabi, dakula ng sambuyan ko, umakan na mahiling na kamo magma, kamo salamat na hindi kakulang benepisyo. With this blessing, with this testimonial sa mga sa mga nailing, mas lalo kami maigos na matawan ako sa tubig na ma-realizar, na matawan ang katulan para po maikot na we want to focus po and hindi po aluminang biga vision. Ang presenting sitwasyon mikmo niyan, ang sagana na kami sa tubig. Dahil may naiisipon na madumang kami ta, ang pinaka-source talagang dakol duman sa sagurong arayoon, siguro 1 kilometer ali digdi sa mo. Pero ngunyan, dahil may nakaipuhan na magmatang atab, para makasalod, para mainot sa pila, dahil na kami maano na, ang na-schedule ang ano mong alas 9, mabalad ka dyan, para mag-ano na kumisan, ang bulos kaan sa dayuto, naglalas nga ni ang sarong balding 30 minutes. Pero ining tubig ininindo, alawig na mapano ang sarong balding, 5 minutes. Arog po ka ng benepisyo digdi. Ang programa kang Ako Bicol sa mga nasa Bulod, mga nasa upland na day kayang abuton sa water district dito ang tatawan ng serbisyong tubig na libre na malinis. Kaya ang Barangay Imalnod po, gusto mo pong magpasalamat kay Congressman Saldico sa tinaong tabang po inidigdi sa Imalnod. Ika po ang naging para matrangkiluhan, lalo na po digdi sa sentro. Kaya po, Congressman Saldico, salamat po sa tubig na itinaom mo, naging project mo inisa mo. Tayo ang primero ming problema, digdi po sa sentro. Dakulaw ng pasalamat mi kay Congressman Saldico sa pagtaw sa mga proyektong patubig para sa mong barangay. Nadakulaon ang katabangan para sa muya. Lugod, pedagos na manggiraray ini na magtaonin mga katabangan sa mga nangangaipo. Dakulaonan sa muyang pasasalamat Elizalde ko kan sa iyang tinaong proyekto digdi sa samuyang barangay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Sa giraray, dakulaon ang pasalamat mi. Salamat po. Salamat po. Nagbabalik ang tamang oras mismo. Yan, partner! Oy, sa mga paranta mo dyan na naglalaom na ng gana. Partner, kada ko lang nagme-message. Sabi, sana ngayon manggana kami. Sana po mabasa nyo po ang comment ko. Sana po ako ang mapili sa tablet. Salamat po, sabi ni Rizzy Joy Barado. Partner, kung si Isayan may pinaka maigus mga G. Yan. B. So, arani kay Santa. O dapat maggamit na kikoneksyon. Uso ang Kay connection. Lord. Yan. Magamit ka kay connection kay Lord. Siyempre, mahal na ina. Nuestra Señora de Peña Francia. Dapat pakamata Tabangin mo ako pa kay sana. Lord. Yan.
Pakamata mo pa sana, nangangadji ka na. Pagturog mo, nagpapangadji ka pa. O, arog yan kayan. Pero partner, Habang nagsi-CR ka, nangangadji ka pa. anong pangadji mo pag nakasira ito? Ha? Anong pangadji mo? Sana magana akong tablet. Ako sana manggana na sa loto. Ah. Ano, mga ka-aksyon, uyan sa tuyang maswerteng winner kan brand new tablet na iba kundi siya si Jasmine Yaneta! Ayan, ang sa iya partner na mensahe maray na hapon, mahal kong Congressman Saldico at butihing Congressman Pido Garbin. Ako po si Jasmine Llaneta, taga Purok 3, Baclayon, Bakakay, Albay, grade 7 student sa Binisitahan National High School. Magmamauot na matabangan man po nindo na mapili na matauan kay tablet para po sa pagklasik ko po. Dakulang tabang po inisa ko dahil day pong kakayahan makabakal. Construction worker po ang papa ko. Aram ko po na dakol na kamong natauan, kaya sana po matauan man po nindo ako. More blessings po to come para dakol pa po kamong matabangan na arog sako na tios. Ay. Diyos ang magbalos po sa indo. Oy, paano ini makuha ni Jasmine Yaneta? Jasmine Llaneta, maghalat katabi ta may maapod sa imong staff kan Action Cost Center kung paano nindo maklaim ang sa imong ginanahan na brand new tablet. Naku-curious lang ako, partner. Sabi niya, digdi baga, maray na hapon, mahal kong Congressman Saldico. At butihing Congressman Pido Garbin. Magkaiba, no? Mahal kong Congressman Saldico. Butihing. Diba? Padaba niya si Congressman Saldi, tapos si Kong Pido, butihin. Pag sinabi mong butihin, maray na Congressman. Una ko, Ano? may mga buti. Buti. Oy, anong mechanics para Kasi manggana? partner, dahil man pwedeng gamitin niya so parehas na adjective duman. Kasi iba man ang personality. Parang kita lang yan. Maganda at gwapo. Ika, parang kay agom mo, mahal mong agom. Aha. Alangan man kay Nico, mahal mong Nico. Dahil, ano lang yan, gwapong Nico. Yan. Ayan. O anong mechanics, partner, para manggana ng tablet sa ibatang mga kababayan, Ayan, sa mga estudyante? estudyante dyan na nagdadala na sinagmamawot man manggana nin brand new tablet, kinakaipuan lang nindong i-like ang samuyang official Facebook page Action Cost Center. Tapos, magpadara ning comment sa muyang live episode kung nata kinakaipuan nindong manggana nin brand new tablet. Day paglinguan, ibugtak ang eskwelahan and grade level as in contact information. Siring man ang pinaka-importante, magtag ning tulong kapwa estudyante and i-share ang samuyang live episode. Ayon! Arog malangkan kasimple mga tugang and mechanics para manggana nin tablet. Asin mo niyan! May manggagana nin 1,000 pesos! Ayan! Sumanagabang mga ka-aksyon! O yan na, mabunot na kita nin maswerteng winner nin 1,000 pesos ngunya na pagkaldaw. Sige! Garapon! May wagang garapon! Pasok! Pasok! Na. Uy, yan. Dahil pasindang kwan, baka sa agapan kwan nindaman. Sa aga mapuo naman partner sinda. O, ayan. Ano ini? Day man ini. Blanco tabi, blanco. May nahulog. Oh! Bayan ito. Man. Okay, alright. And sa tuyang maswerteng gana, ano yung partner ng pangaran niya? Garuman sana 17.32. Ayan, garuman sana 2.21. Sa ako yan nga. Sa ngunyan ngayang aga ang nagtama. 4.34. Ayan. At sa iyang pangaran, ang magananin 1,000 kung naka-aktibo ang cellphone Okay, niya. numero. Siya po si 0929 0929 893 893 7982. 7982. Ang pangaran niya, siya si Wengteng Piñaclor Olgina. 722. Wengteng! Siguro kuryaduran ama kayo niya. Kunday kabo. Ayan, wala na pagkapon. Hello? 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 Hello po, makikusog-kusugan po sa imong boses. Hello? Ay, hello. Ay, ano po ang nagtama ko niya? Ano to? Weteng. Saray na hapon po. Ang pangalan mo po baga kaya Wengteng? Opo, sa Action Cost Center. Ay, di kaming pawiting digdi. Wala po kaming pawiting digdi sa action. Ba't magandang kita kan mga otoridad? Nasa sala ka tabi, garo sala man tabi. Day po kaming paweteng. Wala rin pawiting digdi sa action ko.
Wingteng? Ano po, Wenda Oldina. Oo. Nata Wingteng. Ano yun sa Facebook account mo, Wengteng? Opo. Ano, kuryaduran ago mo o kabo? Naiman po. Nata Naiman Wengteng. niya. Oo, mayapot lang ako. Nata Wengteng ang pangaran mo sa Facebook. Ano po, yung palayaw ko po kasi, Weng, yung asawa ko, Teng. Yun! Ang Siya si pagka... Weng, anagom niya si Teng. Ang pagkamuot naman talaga. Wingteng, Wingteng. Wengteng! Taga saan ka tabi, madam? Taga Ginubatan po. Ginubatan, Saan? Albay. Saan sa Ginubatan? Sa Inamnan Pequeño po. Inamnan, Pequeño. Inamnan, pequeño. Midbid mo dyan si Nelly Ordonyo. Arani po sa amoy. Ay, ka talaga partner. Tapos na sana uberestado mo ang Ay, mga siyempre, aram mo rarayuan. naman ako layas ako eh. Oo. Ngayon ang piyesta dyan sa Saindo. Tapos na. Kaya daw ako? Tapos na Kaya po. daw ako? Tapos Alam na. alam mo ang mga kapistahan. Anyway, tabi Wengteng. Si, aram mo, si Nelly Ordonyo, kaya midbid ko yan, kuyan siya 1995 Binibining Longganisa Festival. Ginubatan Opo. partner. Aki pa ako kay to. Mga longganisa po. Yeah! Ayan! Wengteng tabi! Ano tabi ang pigigibo mo ngunyan? Nagpaturog po sa akin. Naku, nagkaturog ka na kung turog ka na. Tamo na simbag ang telepono. Pira naki mo, Wingteng. Dua po. Duwa, peraan ang gom. Usad na. Anong trabaho ni Ago mo? Usad lang eh. Ano po, pa-extra na lang. Ibig sabihin, artista si Agumo, tanagor extra. Nagluluwas siya duman sa probinsyano? Ugma, nali. Ano po? Nagluluwas na sa probinsyano, Dayman. Ricardo Dalisa. Si Adonis. Si Adonis. Okay. Tabi Wengteng. Extra lang po. Ano po? Anong man sa Ano ang pigi-extrahan niya? Anong pigi-extrahan niya? Nagkikita man na kami sa idol sa naki ko. Nagiiling. Ayun. Nagihiling po. Nagiilingon yan. Nadadangog ka na boses nga ni mama ang nadadangog me. Wengteng, tabi, taga magmahon ka ngunyan. Siyempre, nanggana, 1,000 eh. Kaya nga ni, Saan mo gagamito ng 1,000 Wingteng pag nakubra mo na? itataya niya sa weteng. Sa'yo po, ipangbakal ko sa gatas kan aki ko. Ano ang gatas ka? Saka mag-ano kami ng negosyo ta. Yan! Tama yan! 1,000 pesos, ano tabi ang plano mong negosyo? Magbaduya! Magbiniribid! Magsinapot po. Sinapot! Sinapot! Tama. Ayos talaga. Sa bagay partner, ang kay Puan Masanakan, batag, Lana. harina, asukar, lana. Dahon. Yan. Dahon. Dahon Pag nagsisinapot, nagkukuha ng dahon kang kakao. Kakao or Pangalan ay kaya magdurukutan. batag. Pwede. Daon kakao. Tapos, Madali talyasi lang na sa dakulaon. Sige. Bago ka magpaaram, Wingteng, i-regards mo ako ha. Ikumusta mo ako kay Binibining Nelly Ordonyo, ang 1995 Binibining Longganisa Festival, ha? Talaga Yan po yung sa partner. may kalsada guys, hindi nakaano. Ayo, sabihan mo, At kumusta sana ka ka dati ni Mr. mag-istoryahan. Siram? At sana ka Ha? mag-istoryahan. Imagine mo, nasa kalsada pa mandaan. Yung ano eh. Oo, di ba? Wengteng! Wengteng! Congratulations. Wengteng! Po. Oo. Kung matinda ka na nin Baduya, Sinapot. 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 Saan ka mapusto? Diyan lang, nagalibot man sana po kami. Ayan. Tigalibot sana. Nata, gusto mo sa SM siya magpwesto? Yan eh. Sa SM ko tayo na arkilahan may kaning pwesto. Arkilahan may kaning pwesto. Anyway, tabi Wengteng, ano tabi sa imong mensahe kay Congressman Saldi, kanako Bicol Party List? Congressman, salamat po talaga. Tanapili nindo ako. Raugmahon ako ngunyan. Iyo, halata man. Alataman Wengteng na magmahon ka Wengteng. Sige, congratulations. Congratulations Wengteng, may maapod tabi sa imong staff kan acting Alatot mo na lang center. sumapod sa imo. Kung paano mo ma-claim ang sa imong prize. Alright? Paano po, ma? May mapod sa imo. May mapod sa imo.
May maapod po sa imo tabi, ha? Alaton mo lang nga na po. Okay? Sige po. Congratulations, Weng Teng! Bye-bye! Oh, ngunyan partner, ano ang mechanics para manggana man ng kaso iba? Sabi ko sa iya, partner, may maapod sa iyang staff. Sabi niya, paano po Siyempre, umakli? yung telepono. Ayan. Sa mga nagmamawot man manggana, partner, Oh. parehas lang ang mechanics. Kinakaipuan lang nindong mag-like kan sa Muyang official Facebook page, Action Ko Center. And magpadarakan sa indong comment kung nata kinakaipuan nindong manggana. Anin cash, siyempre, ibugtak an sa indong contact information asin magtag ning kapwa FB friends. Ayun! Araw kang kasimple. Partner, basa ko na kita dyan kan Oo. mga isa shoutout ta. Ay, pag-iimbitaran mo yung tabi ka mo na mag-watch kan sa Muyang episode sa TikTok. Ayun. Ay puwan lang, napo nindo Action Ko Center. Paano pag TikTok duman? Oo. So, araw mo, partner. So, mga episode tadig di, yaon duman. Yaon duman. Diba? Oo. Tapos, partner, mag-subscribe man ka mo sa Muyang official YouTube channel, Action Ko Center. And syempre, ang pangapudan tagiraray sa mga kababayan ta kung kamo may mga problema sa salud, problema legal, problema dyan sa komunidad, problema sa kataraning, problema sa love life, sa pamilya, dahil po magduwa-duwa, magrani sa Action Ko Center. Igwa po kami nin mga katabang dyan. May abogado kita, may doktor kita. Yan. Para mag-alalay sa indo and magtao sa indo ning advice. Ha? Kung ano man po ang sa indong mga katuyuhan, magduman lang kamo sa Facebook page kan Action Ko Center, ipaabotan sa indong inagrangay, igwa po ning ma-response dyan na staff kan Action Ko Center. Yan ang kamamutan mga kaaksyon kan sa tuyang padamang Siriman, congressman. so mga nagdadangog dyan sa radyo, Uragon, Albay, and Albay. Catanduanes, kung may mga problema kamo na mga listeners, mag-upload lang kamo, magpunta kamo. Siguro sa... Ang sa tuyang hotline, mga kaaksyon. Yaon dyan sa kwan eh. Yaon dyan sa screen. May iling tabi nindo dyan ang sa tuyang official hotline numbers. Yan, Alright? sige. Si Mary Geraldine Alsaga, nakatutok man, Ruby Ian. Maray na pagkahapon. Sa kadakol pa partner ng mga parantabay niya to, uy, gwakitanin 9,400 viewers. Ayun! Si Rita Bermilio Engracia, nakatutok man. Sabi niya, congrats, Jasmine. Maray na hapon man, Floriel Llorila, nakatutok. Si Bog Sibilia, congratulations partner. Oho. Tas si Aki niya partner, nanggana man ni brand new tablet. Ay, And congratulations, Papa Bugs. yan, si Lisel Yanson, nakatutok. Sara Sistina Conde, maray na pagkahapon. Si nakatutok man, si, anong basa ka ni? Ayan, Rexy Joy. Alright. Ayun! Oy, partner. Sige. Kadakol pag-iraray ang nagpapaarabot sa tuyanin mga nagharagad ning water system sa Oo. mga rayong lugar. Basta isubmit lang ninda dyan, tapos kung ano ninda sa kumpletong pangangaipo requirements, Yan. dyan. And syempre, kadakol man partner, nagpapadagos man ang drilling operation. Siring man partner, so pagdadarakan mga materials para sa water supply system sa manlain-lain na lugar digdi sa Bicol Region. Sa pangingenot yan ni Congressman Saldi an ama kan water supply system sa Sarong Bicol Region. makabuluhan na pagkahapon naman ang napasatuya gabos, nadangog ta si Congressman Saldico, asin ang magayon na bareta niya para po sa mga kababayan tang Bicolano Albayano na may nag-abot po na bakuna sa espuersos man kan ako Bicol para madagdagan ang COVID vaccine na nag-aabot and pigde-deliver digdi sa Bicol Region. Siring man ang sayang pangapuda na padagos kitang mag-ingat. Nakasabay taman si Kung Pido, Kasubago, para sa iba pang mga update sa ako Bicol. And syempre, may nanggana ning cash, may nanggana ning tablet, ngunyan na Webes na pagkahapon. Sindihan na mga kaaksyon, yan ang mga mararay na impormasyon asin bareta para sa Satuya Gabos. Diyan na nagtatapos ang Satuyang programa, ngunya na pagkaldaw. Magriban liwat kita sa aga, parehas na oras asin parehas na programa. Kami ang sa inyong nakairiba, dahil iba, Remy Araneta Mindones, Anma Salvador, kan Bicolandia. An sa indong Mr. Siram Joshua Martinez, God bless Bicolandia, mabuhay! Maray na pagkahapon, asin, salamat.